Kakojan APS pensi pini dak nelitum APHLC Central Committee pen ajok nelitum longvak dambomlo, non pu nimarli atum anta nanglelaplo, lapen pu ladak Dadhora PS atum an sitame cheplanglo, lapen pu Sir J I Kathar atum ta nangle-etlo, lapen tong atum lo non ladak Kakojan pen ha Dipluso an vangji, seta pu media person atum anta nangdun-etlo jo. Lo? Ya, je, mi re re sang ya. Arjang lo. Alo la, alangtum ke pini birta pachetak bom lo, pu vangbomlo jo. Ma lang langbomlo jo. Jo. Alo. Si ha dak Dadhora pen, dak Kakojan pen ha Dadhora nangvangji. Si APS atum aphan tame lapen kadokave ladak Dolamara along ladak Cheksu to Kakojan. Kakojan lapen ha Dipluso an, labangso Dadhora Dipluso an. Non kedamji aphansi non si alo pu sar atum anta nangle-etlo jo. Bang. Pu sar atum ta nangle-etlo jo, lasi tum non bang. Highway. Alo, sar atum. Non chingki chingvai bom kevangji aphan. Dak meeting bang. Pu president ta nangle-etlo dei. Pu-an ta jo, pu-an ta. Chetong. Alo jo. Toti, nangpajir lang. Cuma dulu, Bu. Dolo, bang nanglang bomlo jo, non bang nanglang. Bang nanglang bom dolo ke. Dei. Oh, dolo lake. Dei, jo. Pu-an atum ta duk tet jo. Accha, pu atum ke aning karong ni pini ingnek aret lasi. Pini aning arong duk thepik pon kangnek asi the-o si dak ko vangthu plu de jo la, la lang ta. Dak dukan te dukan ni dak ke. Ha. Nanglang bom jo. Nanglang dei. Nangpaklang bompo. Dak ke nelitum la, dak ke nelitum la Duarbagori along secretary lo. Dak ke nelitum dak Duarbagori along secretary lo. Pu lake. Ya. Financier. Lake financier lo, la korte ke, la ta nangdun lo, lapen pu abang lake konat PS pen ni ho? Panbari. Panbari pen ta dei, ya, dei, non pu lake nelitum sar nangle-etlo jo, la, dei jo, lake jo. Pu Dipluso an nangdunpo. Dak Kakojan pen ha Dipluso. Pu lake. Jo, la ta nangdunpo dei. Pu sar. Lake sar, sar, kardom. Samson Teron lo, alangli ta nangdunpo. Dak pini Kakojan pen ha Dipluso an. Alang ta nangdunji nangdunpo, lapen pu sar ta son thaklo. Nanglang noi dei. Kardom. Nang dopik nangdun abang. Akeng pen loklo tame. Akeng pen loklo. Dei, nanglitum ta inghong prong dei. Dei. BJP aphan parem vek nangpo. Voter list ingthan vek nangpo ke-CSO atum aphan. Ada kam akemang ke lahenlo. Lasi pu lake pu. Alangli sitame jo Dolamara dak Kakojan pen ha Dipluso an nang akeng pen nang jo ne BJP aphan pachini lang ho. To. Chetha. Latum aphan ne pu ingtung-o lang. Je BJP atum pulo ke-CSO amen kangthai si ke-CSO pen chelang rong pu. Seta APHLC along ajakong ave, lasi Tuliram Ronghang tame, chiklo jon throk itum aphan apor nangpinoi. Netum ingthan lor pu, nangtum ingthan thekthelo. Netum ingthandet pen nangle latum council chari no agreement tokdet na. Ha court la ko sign agreement hai. Court affidavit klemdet na anke nanglitum. Chiklo jon throk aphi nangtum chari no. Ke-CSO amen ingthan lor pu netum. Nangtum Himanta aphan phere onglo. Lapen hala Pijush Hazarika aphan phere onglo. Netum ke phere relo. Netum ke khei aphansi klempo, longri aphansi klempo, netum ke klemdet. Lasi laso ajakong ave pen nangtum ningjejedet nangji lahenlo. Jongsi ningjeje pulote netum aphan ajakong nangpinoi, netum klempo. Lahenlo ke nangji ke. Arjulonglo bo. APHLC atum ke ingtang kra kemang ke, kopisi kemang dalo ma lake. Methang adet, methang alongri, methang ahavar, methang akhei, methang asomar, methang ahem, methang ajutang, methang adhorom, lapen methang alongri aphan ke, lake bang nangthi un-e pin, nangpakon-e pin, lapen nangpasung un longle dan nangji aphansi, lake kaita ingtang kri pen kemang. Lapen number one abang non longvak kedam abang ke, kopilo ma? Keche aso aphan vote ingthanvek nangji. Lapen methang si voter list selam long nangji council along laso ajakong si nangtum kehang. Lasi nanglitum bithi setame nanglitum aphan pachinilo je ilitum chesong rap rap nang ha non, ano? Pu, ang ta arjulo ha. Duarbagori along a president lo, lasi dak non live sedam bom, nanglitum nanglangdun bomlo, lasi non alangli hui pensi non japonpo, dak Kakojan to Hadipruso an dampo. Halo. Lasi non alanglitum ahin pen ithit ning paningje nang. Oh, than tha ladak Kakojan to Hadipruso arat atum aphan than tha. To, nelitum pini long walk to justice pu alam angdeng, nelitum pini laso asai angdeng kedeng, ko non dak Kakojan mate Kaipholangso pusi pulo ilitum Karbi alam abangke, lasi non Kaipholangso PS pen pangchengpo, non ha Dadhora a PS an nelitum ington dampo. Lasi Dadhora PS pen lote nelitum pu Diring Kohora Bagori. Alote ilitum Duarbagori constituency abangke laso program asai angdeng abangke ketanglo, lasi laso philo pote Socheng Dhenta. Socheng Dhenta pen pote hapu Mahamaya, Korkanthi hapu pen nangpangcheng thupo, anke kiju pajut damji abangke Diphu si pajut dampo laso program abangke. Lasi neli jasemet kechoningri abangke lalo, atok ano kedo Karbi atum an setame non laso program along nanglitum apor nangchipidun tha, apor nangchipidun pen ilitum Karbi Anglong keduk kesung laso aphuthak ilitum kechipajok ke pante laso program ke kedeng. Penke non kevangji election setame nanglitum Karbi akhei jongsi kejok van nangji do ninghang pote nanglitum abangke la APHLC along jakong nangpidun kenangsot. Lasi kevangji lang an jongsi mo isomar somar somar san setame ilitum keduk kesung pen pajok tekangji pote non apor an avelo, mo an abangke ilitum ke apor ketangtelo pen ilitum mo an abangke ang ang kelet ason mandetpo pusi neli pachinilo. Pu alangli pen konat constituency pen cholo ma? Longlo, nanglangdun bom dei, nanghong dei. Than bom. Job card hedi. Nanglitum si job card kelong nangpo ke. Neliphan hedi, neliphan. Oh. Neliphan. Kopi apotlo kangthan? Abinong ke lake hala kangthan abang aphan jail si kebeng nangji, aron ateng. Job card apoisa ulai dam. Neli ke a-passbook ke chotong, mati. La helo non hala nelitum case klembomlo le hala Kursing Timung klembomlo laso akam. Nanglitum nangchipidun non amen. Na nelitum klembomlo laso akam. Nanglang bom dei. Okay. Nanglitum Rison Kareng than pet ta. Alangli kagos chethan ke. Nelitum tini jadi. Ala kagos along toklam anta chok he ho. Maho la neliphan mobile along pilo. Oi, sir. Nangli sudah. PR lo bo. Oh. Jo sir, sir ta nangle le jo. Non dak Kakojan pen Hadipruso an nangdunjilo, lasi long walk kedam. Nangli hithin dam tapi ni la. Long walk kedam aphuthak alam ladak. Karbi Anglong arat atum aphan la neli channel along. Oh, oh. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan ta kero piparpiklo. Itum pini ladak Kaipholangso dei, laso area along itum nanglelo. Pen non itum ladak pen itum keng pen kadokave kedamji aphan itum pangchengpo, long walk labangso pangchengpo. Si non itum asar J I Kathar sir ta nanglelo, pen itum Central Committee atum ongdung atum itum nanglelo. Si non itum ladak pen piningve ko-an nong kangton nampo ne labang ke itum lake mo ko-an si kele un ma halaso apor si mo nangthan thupo setame non vangbomlang Central Committee atum tame. Nelitum penang anang nelitum dolo. Si non itum dak pen cheng. Si kadokave ithevet alam lahelo non ilitum Karbi Anglong along itum chetheklonglo je keche kebe atum don nangkelut dopik pen aphrang pen lasonsi bang cherai thiplo lasi jitu niki High Court pen itum case kehaitang labangso paragraph 2(7) ateng pen High Court pen tame case hai-etlo. Setame non anta council asor atum klemkledet. Laso aputhaksi ilitum kadokave kedamtang an itum choningri bomlo. Lapen ako ladet ta kalilo, ta mane non ako isi public aphan tame isi awareness, jasemet itum non MP election nanglelo, itum asar J.I. Kathar aphan kosonsi itum kepahai nangpo ma. Itum election haidetlo pulote, lake mo ilitum hala itum akemang, di, la general election lapen parliamentary election along abang kali, council election along abang. Council election along abangke hala abangke keche kebi atum ke vote nangjok longlelo. Kethur ke lake sining pen longle kehelo ateng lo. Lasi hala abangke keche kebi atum ke ladak ke vote nangjok longlelo lapen nangthur longlelo. Setame general election lapen parliamentary election abangke lake non jituni lo abangke halatum ta vote jok long. Lasi non jasemet ilitum laso abangsi itum chinidam thek nangji, ilitum inglong aso atum abang phar thek nangji, ladak thak thek nangji. Lahelo lasi laso along work ke itum non ako Central Committee pensi ako dengponsi pini pen kechengponlo. Lasi choro labangso channel along nangkelang an aphan tame, ado tame, ado kardom. Lapen sir, nangli ladak Cheksu to Kakojan bat Remkro arat atum aphan labangso non kevangji MP election aphan ethe theni isi awareness kipi kangji, kachuri pi kangji, nangli ethe theni than kangji ma? Neli ladak mane awareness kipi tekangji, mate jasemet kipu tekang kangtung abang lahelo, ladak nelitum nangkehumri pen theklonglo, ilitum dak chethekdam longlo, chingjinso meme. Di, ilitum ahem arit, ilitum kadokave tame, ba ilitum alongle phelang tame hedi. Ahoi punoi ajat pun tame, di ladak ke border area ason lo. Di, lasi hala tame bang kadokave nangkepet lapen nangke lason sene nangkelut lason dolo. Lasi ilitum dak la border area kedo atum abangke kaiketa cherok tok neng lapen ke ilitum la kadokave ilitum APHLC pen non kemang kachesong labangso Sixth Schedule area ke lake itum ke chojeng bajir tame laso aphan itum longle ta pi-un-elo lapen ke pilongle, pikertanglo lake. Arong ateng pen. Lapen non la BJP along kedobom akorte angjir atum aphan. La non la BJP along kedo prong akorte lapen angjir atum lapen koson ho, Orunodoi pen chenglok kenep-i lapen self help group pen ajoksi kenep-i je. Lason jongsi nangtum jongsi cheklangdun mate meeting dunthap, APHLC along meeting dunthap te nangtum amen nangthanpo mate itum akon along nangchethapthedet pu je labangso kethep ajoksi kisuman atum pamanghu do. Ante pini labangso long walk to justice along sitame do or die pu aputhak alam ta kisuman atum ke kachinine dolang. Si kopi aphan tong kedam kachingrum rani pu atum ta dolang. Laso alamthe nangli thi. Jasemet lake mane ilitum kachinidam nangji lalo, komane a BJP leaders atum, komane MAC atum. Ladak nangtum jongsi akaprek aparty dunjui, ba akaprek aparty along long walk dundet, APHLC along dundet pen apot nangtum aphan ke voter list pen, hala, pilo ration card pen nangthanji lapen Orunodoi atangka ta nangthapthe pu jongsi komane inut bak akorte netum aphan nangpachini pute, komat abang phusel aso kipu ma labang ke netum law aron ateng pen netum alanglitum aphan kok ingnangji. La-an aron. La-an aron do lake. Pen ration card ke lake BJP asorkar le vang tame pipo, Congress sorkar le vang ta pipo lapen APHLC asorkar le mo vang setame lake angton si lake piji lake. Mane aphan ration card nangpipedetji tangho, Orunodoi atangka nangthapthedetji tangho, lason therhap longle lake. Kether kehap jongsi dokok pulote public atum nelitum aphan nangpachininon, anke nelitum aron ateng pen halatum aphan ingsai apot pen halatum aphan jail an ta kethapji aron do. Halo. Chephere nangne public atum. Sar ta pulo, itum Chekroy sar pensi non ako itum long walk to justice kedam. Lasi lam kimi lung kimi ke avelo, kai pen bom alam. La long walk kedam pu pusi Council kachari itum chingvailo. Khas kori ni reket prok aningkan pen Karbi Anglong arat kehang jus la keche kebe kona mana aso meni phaneng pu pini arni la kem kedo kapeng pika. Laso kapaplengji aphan abangke rat adet sitame pini, nanglitum nanglang mo dei. Kachari anghoi along nanglang dun mo mo. Kosonsi dak chingki doma chethan doma cheng kecheng ponji kachingvai alam lapen labangso long walk and justice kedo kedam alamthe. Chengchelang pasar di. Ha? Dak, dak, cheng. Dak pelo bo. Oh, dak nanglitum masi kanghong chot lo. Hala, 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 General hala. Secretary vangvelang bo. Vangbomlo. Hala, hala, hala. Pen ako la VP General dana nangle bo. Secretary pasi kanghong. Theklonglo ma? Si abangphutin lapen anuttin setame aphan setame neli choningrilo, neli channel, neli Jiten Phangcho IT cell ahin pen. Lasi ilitum ladak Chekso to harem ko-an. Labangso area ta ilitum la Duarbagori setame ko-an ilitum kachingthur do. Lapen ko-an si kepaphi ma. Lapen kopipi akesung. Lapen kopipi si ilitum aphan bang akhei atum elang plot pen kam klemlo ma. Lapen nangpetlo ma. Lapen nangcherai-etlo ma lake ilitum chini. Si pini ilitum ta ning cheteng nangpo. Lapen ining chepaphuk nangpo. Lapen ilitum aning ke along esonsi itum aphan akechene akesung kepi lapen akelang rop akepi abang itum aning arlo amek pado nangpo. Pini la long walk kedam setame la halo kemang dam ke. Chorolo de.